Khangnote lungdam ei, vanthak a hun zui in ah, vanthak nono, vanhoih nono nei hang a, Topa in ah a len ding zong a hun zui in ah, khutsiamna talent hong pia a, lungdam hi. Na talente uh hong suahkhia zel un, Topa minthan nading in ah hong metbawl zel un, ci-in pawlpi tangin ah kizasak nuam hang ei. Tua hi in ah tuni Pasian kammal i lungngaihkhop nading kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding uh hi ci i teel nuam a, tukum pen i upate sermon diam ci leng lah tawmkhat kisuan ngaihsut uh ahih ciangin khat vei tek peuhmah mipi mai ding pelmawh ding ci-in ah tua khensatna nungah upa meeting ah na na nei ka hih manun, Nipi ni simin ah tua kum bei madong upate hong ding ding a, a tawpna penpen ah chairman pipa in ah kum khat sung tawntung pawlpi Topa in hong makaihna cih tawh hong khupsak ding hi. Tua in ah tuni zong nakpi takin thangah hang, upa Pa Pau limtakin hong kiging sitset in ah, Lai Siangtho tangte hong sim ciatciat in ah, nasia takin innkuan thu, innkuan bang tua banga hong gelkhiat mawk pen, mate, la phuaksiam bek hi mawk lo in ah, thu zong a phuaksiam, a musiam mahmah upa khat na hih manin ah lungdam hi hang. Tua hi in ah i thu i late, innkuan sungah ki-itna, nupa kal ahi zongin, teek le mo kal ahi zong, nu le pa le tate kikal ah ki-itna mah ci hang mate i zak. Tua hi in ah ki-itna, den ah i lak zate, i lak, den ah i zak late manpha in ah, innkuan sungah Jesu hong om in, Khrist hong om in, ki-itna hong om leh nupa kal ah, nu le pa le tate kikal ah nuam ding hi ci. Tua thupha tuni in ah ZLCC innkuan bangkua mimal kim tungah Topa in hong kicingsak ta hen. Itna om leh, Jesu hong om leh innkuan nuam ding hi, hi mah hi. Tua hi in ah nupa kal kitotna ahi zongin ah, innkuan sung kitotna hong om loh nading in ah, tuni in itna bulphuh den ni, Topa Kha Siangtho makaihna tuni in ah bulphuh den ni ci-in kigen nuam hang. Tua hi in ah kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding uh hi cih Joshua kammal tua simkhawm leng ut hang in ah, i bulletin ah zong om in, i Lai Siangtho i puak leh laimai 213na ah, Joshua a lian 24 a neu 15na simkhawm leng ut hang. Joshua a lian 24 a neu 15na. Joshua a lian 24 a neu 15, i bulletin tungah zong om hi. Kituakin simkhawm ni. Topa na na sepnop kei uh leh, gungal khat a a na na sepsak uh na pu na pate uh Pasian ahi a, note tenna gam Amor mite pasian ahi zongin, tu-in na sep ding peuhpeuh uh tuni-in teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte in ahih leh Topa na ka sem ding uh hi, a ci hi. Amen. Topa na kammal thupha piaksa tuni i tan ciat a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Kei le ka innkuante in Topa na ka sem ding uh hi, ci-in ah Joshua in ah a mipihte kiangah a genna hi. Sau lo lo gen ni in ah, tua ciangin ah thupha piakna tawh i hun zo suak ding hi hang. Kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi, a ci Joshua a nuntakna i et tak ciangin ah, Israel mite i tangthu ah Mosi zom ah a minthang pen le a thupi pente lakah khat in ah a kihel hi a, galkap mang zong hi-in, makai hoih zongin ah kumpi nei nai lo uh ahih manin ah kumpi bangin ah mipi tampi tak a makaih pa hi. Egypt gamah piangin a khangno nuntakna kum 20 kim ciang Egypt ah sal, slave, sal in ah a nungta khangno muanhuai khat hi. Tua ciangin ah Egypt panin ah Exodus a paikhiat uh ciangin ah, hong paikhiat uh tak ciangin ah kum 20 pha a Mosi tawh kithuah in Mosi nungzui in ah a kisawl bangbang sak le khang ah galvil ding ahi zongin ah, Kanaan gam enkhol ding a kisehnate ahi zongin ah, thumang takin, citak takin ah, hangsan takin ah a gamtang khangno muanhuai khat hi. Tua ahih manin ah tua a khangno a nuntak sung Pasian in ah a tonpih dan, a makaih dante khempeuh en lehang, Egypt gamah kum 20, lamkal ah Israel mite tawh a tonna Kanaan gam a tun masiah kum 40 hi leh kum 60 sung Topa in ah tua bangin ah training pia zel, makaina zang zel, mate tua bangin ah galdo in ah Israel mite makai khat in ah pang tinten in ah Topa a it, Topa nasepna lamdangte zong a nuntakna mahmah tawh a mu ngiat Pasian mizatpa hi cih mu thei hi hang. A diakin ah galdona a haksat semsem ciangin ah aman bangci na gen hiam cih leh, a thungetnate ahi zongin ah, tua ciangin ah a diakin ah a minthang tua la ah zong om mate. a lian 10na, Joshua a lian 10na sungah i et tak ciangin ah bang mu thei hiam cih leh, Joshua a lian 10 a neu 12na sungah a thungetna pen hih bangin ah na kimu hi. Ni aw, Gibeon ah, nang kha aw, Aijalon ah, Aijalon kuamah khawlcip in, ci-in ah Topa min in ah thu pia-in ah thu ngen hi. Hih tungin ah ni in a thu mang hi. Kha in a thu mang in ah ni lehkah kik hi, ci mate. Nakpi takin ah gal do in ah gal haksa lua mahmah in ah, tua bang kawmkal ah lungkia ding cih sangin ah, ka gal do ding, ka nasep ding zo nai keng ei, ni nang na khawl lai o, khate zong nang na khawl lai vo, nasep man nai keng, Topa a dingin nasep man nai lo hi. Na ka sem, nasep manlah mahmah lai ka hih manin ah, nite aw, tawmkhat na khawl lai, ni na tum nai ken, kha aw na kia nai ken, ci-in ah thu pia in ah, a thupiakna bangin ah Pasian nasepna lamdang kilang in ah a mite gal a zawhpih pah hi. Tua zah donga upna nei in ah Pasian muanga a mipihte a khual Joshua ahi hi. Tua dana Pasian muanga a mipihte a khual tantan makaite in ah thu a nget tak ciangin ni nangawn khawl hi cih Joshua nuntakna ah kilang thei hi. Tua hi in ah, kei le ka innkuan a ci ngampa in ah, hih bang, hih zahta in ah a cih ngam theih nading a tangthu et tak ciangin, tua bangin ah Pasian ompihna na na experience, Pasian ompihna na na tangkha in zong a muan mah bangin, a sin mah bangin, a kipiak mah bangin ah Pasian in tua banga a zat Joshua hi cih tuni-in ah gen nuam hang. A galdona uh ah Joshua tangthu pen a zang nop mahmah khat hi in ah, hih lai-ah bangci-in mu hiam cih leh, a lian 4 a neu 13 pan en suk leng, gal a do mahmah, a manlah mahmah ciangin ah Topa in ah a vantung mite galdopih dingin sawl hi. A neu 13na sungah bangci-in mu hiam cih leh, vantung mi khat namsau dawhkhiatsa in ah na na ding celcel ahih ciangin, Joshua in ah, nang ko pawl na hia, ko hong hon ding na hia, ka galte uh pawl na hia, ci-a vantung mi va hopih ahi ve. Vantung mi in ah, kei pen na galte pawl zong hi lo in ah, nang a huh dingin ah Topa in hong sawl in ah, kei vantung galkap mangpa hi ing, hih lai-ah nang a huh dingin ka ding hi, ci hi. Amen. Tua hi in ah, hih bangah kei le ka innkuanpihte in Topa na ka sem ding uh hi, a ci ngampa in ah, gal a lelh dekdek ciangin, gal a hat mahmah ciangin ah, nakpi takin Topa in a vantung galkapte nangawn sawlin, vantung panin ah a gial khawng Topa in kiasakin tua bangin ah, na lamdang tampi tak Joshua i nuntakna ah lak hi. Tua hi in tua i simna pen i et tak ciangin ah, a hun nunung lam hi ta in ah, Kanaan gam zong tung ta, gal do ding khempeuh zong lamkal khempeuh a do khin in ah, a nuntakna kum 60 bang cing ta, lamkal ah Egypt ah kum 20, lamkal ah kum 40, kum 60 bang val ta. Mihingte gen dan hi leh, tulai hun dan hi leh, pension hun kuan ta maw, nasep bang pension dekdek thei ta, cih dan ciang dinmun a tun takteh, a mipite et tak ciangin ah, Topa nasep ding khawng pen, bangci dan hiam a khat a ngaihsun uh dan hi tua kai ve. Tua i simna sungah, na lung uh a kim kei leh na na sepsak nop kei uh leh, ci. In ah a Manglai in, if it is undesirable, ahih kei leh unpleasant for you. No a dingin ah lungdam lo na hih uh leh maw, Pasian na na sep ding uh lungkim lo, nuamsa lo, lunglut mel lo na hih uh leh tuni-in ah khensat un. Nidang a tanglai-a na pu le na pa, gunkhal khat a na pu le na pate un a biak pasiante ahi zongin, ahih kei leh tuni-a na gei vua om Amor mite pasiante ahi zongin ah, na biak ding uh, a na na sepsak ding uh pasian khat peuhpeuh tuni-in ah khensat ta vo leh, ci-in ah thu a pia hi. A hun nunung a thu a pia hi. A mipite tungah challenge, ci ni maw, challenge. Tanglai na pu le pate hun ah, Abraham hun a kipan hiah, a lian 24 a vekpi-in simsuk leh, Abraham hun panin Topa in i mite, i pu i pate hih bangin hong tonpih hi. Hih bangin na lamdang hong lak hi. Hong nusia ngei lo hi. A mite tungah a kamciamnate tua bangin ah Topa hong citakin ah hong ciampel ngei lo hi. Ahi zongin tu khang hun note a dingin ah tua nangawn lungdamhuai sa lo a, nuamsa lo a, lungkim mel lo na hih uh leh khensat vo leh. Ahi zongin ah kei le ka innkuanpihte in ah ka hih uh leh Topa na bek ka sem ding uh hi. Amen. Ahi zongin kei le ka innkuanpihte na hih leh Topa na bek ka sem ding uh hi. Tu-in ah khensat un, ci. Nidangin ah zong hih lai mah ka gen zel a. Mihing khat in ah, i theih in ahi zong, i theih loh kal in ahi zongin ah, i thawh le i lup kikal teng ni khat in ah khensatna decision 35,000 vei bang bawl hi hang, ci. Hiah ka Lai Siangtho lem ning in ah, khupkik ning in ah, cih bek zong khensatna maw. Pulpit a ding dingin tun hih ci ning in ah ka cih bek zong khensatna mah hi ve maw. Hi in tua dan pen mihing khat in 30000 le 5,000 nisimin bawl hi hang ci in. Hi in ah tuate lakah khensatna tampi i bawlte lakah a thupi mahmah in ah tua dante hi. Joshua in ah a mipite tungah gen in ah khensatna, i nuntakna sung limlim ah khensatna nasia mahmah i bawl hun a tam leh lawhcinna tam. Challenging ci ding, challenging. Hi in ah, hih ka koici tam maw, ka zo tam maw, hih mai ni ngei ci a nakpi tak khensat a, Pasian kiangah thu ngen kawm a, deihtak a khensatna i bawlte pen a thupi mahmah hi. A diakin ah Topa kiangah Topa nang deihna ahih leh nang deihna bangin ci a, i ap a, i khensat pen a thupi mahmah hi. Tua ahih man tuni in ah ei innkuan in a ci ngam ngiat dingin, a ci thei ngiat dingin ei pawlpi Topa in thupha hong pia ta hen. Khensat ding thupi hi. A kim a kiang uh armor mite Pasian zong tam mahmah hi, ci hi. Tuni in ah a diakin hih America i tunna ah tuhun khuahun luanziate khawng, leitung khuahun luanzia kihekziate en lehang, Pasian teel lo a kei ut bang, kei pumpi, kei thu hi, ci a Pasian thuneihna sangah ei thuneihna pen a khang mahmah leitungah teng hi hang. Tua ahih man tuni in ah nang pumpi, nang lungsim, nang neihsa, nang thu cih sangin, nang pen Pasian in a lim le mel sunin hong bawl hi a, Jesu Khrist zangin ah hong zonkhiat le hong tatkhiat tanu tapa hi ing a, ci a Topa nang deihna bang hi hen i cih theih ding pen tuhun Khristian nuntakna nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin ah Joshua in ah kei le ka innkuanpihte hin Topa na sem nung a cih theih nadingin a nuntakna beisa hunte Pasian nasepna lamdang tampi tak a ngah pa hi. Israel mite pen Kanaan gam a tunpih nadingin ah kum 40 sawt hi. Egypt le Kanaan gam kikal kum 40 pai uh hi. Ei pen i Exodus pen Zogam panin ah America ciang kum bangzah i pai tam? Malaysia kum bangzah tham, a kei leh Thailand a kum bang, a kei leh India kum bangzah tham? Hih ciang i tun theih nadingin kum 10 kim khawng ai dia. I lamkal ah i vaitham sung maw, i sawt sung, Delhi ah bangzah, kum bangzah ngak, Malaysia kum bangzah ngak, tua teng tuat leng Zogam i nusiat, i khua ciat i nusiat hun le hih America na tun hun uh na tuat le cin, tua tan pen Zogam pan America i tun sung ei a ding gamlak vakna ci ni maw. Tua pen, tua sung zong sawt mahmah hi mate. Hi in ah Israel mite hi leh kum 40 sung sawt hi. Hi in ah tua a tun nop mahmahna uh kamciam gam, promised land, kamciamna gam a tun khit uh ciangin hih kammal hong ging hi. Tu-in nuamsa gawp ta lel uh ci. Na omdan uh zong no le no hi kisa gawp ta lel uh ci. Ahi zongin ah ken kong gen nop in ah, i pu le i pate hun Abraham pan kipan tua bangin Topan i pu i pate hunin hih bangin hong tonpih in, hong makaih in, thupha hong pia in, kamciam hong pia in, eite tungah hong ciampel ngei lo hi. Hong citakin hong gumkhia in, na lamdang hong sem in, na lamdang tampi tak hong lak khin zo hi. Ahi zong tun ngaihsun un, teel un, ci-in ah mipite tungah a gen ahi hi. A tawpna ama gen ah, ahi zongin ah kei le ka innkuanpihte in ka hih uh leh Topa na bek ka sem ding uh hi, ci hi. Tuni-in ah i khensat ding tampi tak, i teel ding tampi tak a omte lakah a nungta Pasian hong it den pa, i pute i pate khang pana hong it den, hong khual den, hong phawk den Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian cih mah bangin ah, gupna bukim hong pia pa, eite khangah zong tamveipi tak itna le hehpihna hong lak pa, na bek mah sem dingin ah innkuan i khensat Topa bek mah i teel theih nadingin tuni-in ah a thu i gente i tan ciat Topa in thupha hong piaksak kim ta hen. I vekin ah Topa zahtakna in ding ni-in ah, kei le ka innkuante in Topa nangma na bek sem nuam ung, nangma no hotkhiatna sungah om nuam ung ci-in ah i ki-ap nadingin ah la innkuan ki-it leng mah ci ni maw, itna la mah innkuan ki-it leng cih la teel nuam hangin ah praise team te i lem dia. Na na lem kha uh hia? Innkuan ki-it leng cih la sa ni-in ah thupha piakna tawh i hun zo ding hi hang. Hello, hello. I kingkawt teng kilawmna, innkuan. Hi mah hi. Sum le pai, inn le lo, van le na, ci le savaite tungah kinga hi lo. Innkuan nopna, i paina peuh ah, hun khempeuh ah nopna i ngah theih nadingin, itna bulphuh a, Topa adingin, amah ading bekin nasem dingin i nuntakna zang thei dingin khensatna kician bawl a, Topa kiangah ki-ap tanu tapate, Khristian innkuante hoihte i suah theih nadingin, a sisan manpha tawngta nai mawhna khempeuh maisak i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, a tapa khat neihsun nangawn haza lo a hong pia i Pa Pasian hong itna le nisim i nuntakna lam hong lakden Kha Siangtho ompihna thuphate in tuni a hong kikhawm tanu tapa mimal kim tung ahi zongin, hong kikhawm thei lo Khrist sunga i sanggam u le naute tungah tu le tawntungin hong omin hong kipden ta hen. Amen.